Allir sem koma til landsins þurfa að fara tvisvar í skimun og 4 til 5 daga sóttkví á milli frá miðri næstu viku. Engin lönd teljast örugg. Forsætisráðherra vonar að þetta verði til þess að hægt verða slaka á sóttvarnaraðgerðum innanlands. Yfirmaður smitrakningarteymis almannavarna telur að kórónaveiran hafi dreifst með fólki á ferðalagi innanlands í sumar. Ekki hefur tekist að rekja uppruna minnsta kosti 36 smita í stóri hópsýkingu. Grímsvötn láta nú á sér kræla. Breytingar mælast í GPS-tæki á íshellunni. Vísindamenn vilja þó ekki slá því föstu að hlaup sé hafið. Mest verður hættan ef eldgos fylgir með. Mannréttindasamtök segja sannanir hrannast upp að stjórnvöld í Hvíta Rússlandi stundi skipulagðar pyntingar á friðsömum mótmælendum. Margir hafa lýst illri meðferð lögreglu og öryggissveita síðustu daga. Búast má við jarðskjálfta á bilinu 6 til 7 úti fyrir Norðurlandi á næstu árum eða áratugum að mati jarðeðlisfræðings sem í sumar hefur rannsakað fyrri jarðhræringar á svæðinu. Gott kvöld. Stjórnvöld kynntu í dag hertar aðgerðir við landamæri. Um miðja næstu viku þurfa allir sem hingað koma að fara í alltaf 5 daga sóttkví og 2 skimanir. Forsætisráðherra segir þetta kostnaðarsama leið því hún verði til þess að færri vilji koma til landsins. Næsta miðvikudag, 19. ágúst, verða allir komufarþegar, þau sem eru búsett hér og ferðamenn, skimaðir tvisvar. Einu sinni við landamærin og svo aftur eftir 4 til 5 daga sóttkví. Forsætisráðherra segir að aðgerðir við landamærin séu hertar vegna þess að faraldurinn hafi verið í vexti innan og utanlands. Hægrann rök mæli með því. Við herðum þessar reglur til að lágmarka hættun á nýjum smitum og gefa okkur það svigrúm sem nauðsynlegt til að ná tökum á stöðu faraldursins hér innanlands. Og með þessu teljum við líka okkur vera að draga úr þeir áhættun á því að það frekari raskanir verði á lífi landsmanna vegna sóttvarnaraðgerða innanlands. Og vonumst þá til þess að þessi herðing sem við grípum núna til á landamærum verði til þess að smám saman getum við slakað á sóttvarnaráðstöfunum innanlands en þær eru hins vegar enn í fullu gildi ennum sinn. Eftir að hertar aðgerðir taka gildi verður því ekkert land á öruggum lista og enginn sem hingað kemur undanskilin skimunum og sóttkví. Þetta á að endurmeta reglulega. Undanfarið hafa farþegar frá tilteknum ríkjum verið undanskildir skimun. Katrín sagði það hafa verið erfitt að fylgjast með því hvort farþegar hefðu dvalið í öruggu landi 14 daga fyrir komu til Íslands. Með þessu fyrirkomulagi verði hægt að grípa alla. Sóttvarnalæknir sendi stjórnvöldum minnisblað í fyrradag með 9 tillögum að áframhaldandi aðgerðum á landamærunum og mælti sérstaklega með þeirri leið sem stjórnvöld hafa ákveðið að fara. Sóttvarnalæknir segir tilefni til að herða aðgerðir á landamærunum miða við hvernig faraldurinn hefur þróast erlendis. Ég taldi að þessi leið væri álitlegust út frá sóttvarnalegu sjónarmiði þar að segja að þetta væri leið sem að myndi tryggja það best að lágmarka áhættuna því að veiran kæmist hingað til lands. Aðrar leiðir komi vissulega til greina en þá hefði áhættan verið meiri. Í greinargerð með tillögunum til ráðherra segir Þórólfur að leiðin sé kostnaðarsum. Hún er kostnaðarsum að þýleita að sjálfsögðu hefur hún áhrif á ferðavilja til Íslands. Þá segir Þórólfur að með þessari leið takmarkist fjöldi ferðamanna hingað til lands við skimunargetu. Síðustu daga hafa 3000 verið skimaðir innanlands og við landamærin. Þá eru ótaldir þeir sem komu frá öruggu löndunum. Veirufræðideildin og Íslensk erðagreining ætla að sameina krafta sína til að skimunar og greiningargetan verði meiri strax eftir helgi. En verður hægt að skima alla. Það á eftir að koma í ljós og vissulega er þetta takmörkunum háð bæði hvernig við getum skimað og rannsakað og allar tillögurnar hafa kosti og ókosti. Ókosturinn hér er sá að þetta krefst meiri vinnu og það er það sem við þurfum að skoða. Já, sóttkví er talin öruggari og skýrari kostur en heimkomusmitgát sem hefur verið við líði hingað til. Er búið að útfæra þessa sóttkví í það kemur að til dæmis ferðamennum? Já, þetta er bara sama sóttkvíin og fjölmörg okkar þekkja sem hafa þurft að fara í þetta núna í þessari veiru baráttu. Þannig að þetta eru þröngar skorður settar þeim sem að er í henni. Þannig að fólk má fara í bíltúr en ekki út úr bílum til dæmis?
Já, ef þú getur farið út í bíl og öruggan hátt án að hitta einhvern, þá getur þú gert það að tala um að geta, það setja að fara í styttri ökuferðir og einhverja gönguferðir, en það gengur allt út á það að þú sést ekki neinu samskiptum við aðra. En hvað með þá sem mælast með mótefni á landamærunum? Þeir eru þeir að fara í sóttkví? Gerir ráð fyrir að þessi verði bara sama ferla því áfram, þeir sem að mælast í ákvæðar á landamærunum fari í mótefnamæling og þeir sem að mælast með mótefni að þeir séu þá lausir þar með úr sóttkvíni. En hvernig verður eftirfylgni með þessari sóttkví? Já, forsætisráðherra talaði það í dag að í þessu eins og öllu öðru þá væri traustið mikilvægt og samstaðan og samvinnan og það verður þannig áfram en við munum auðvitað reyna eftir bestu getu að fylgjast með því hvernig þetta gengur og meta árangurinn og sjá hvort það sé einhver ástæða til þess að grípa til einhver aðgerða í framhaldinu. Hvaða aðgerðir væri það þá? Ég bara eftirlit, kanna með hvort fólk sé á þeim stað sem það gefur upp að ætla að vera í sóttkví. Gæti verið að það þyrfti að bæta í lögreglulið vegna þessa? Já, það mikið að gera hjá lögreglunni, búið að vera mikið álag og búið að vera mjög lengi og við þurfum bara að skoða það en lögreglumenn liggja nú ekki alveg á lausu þannig að þetta er ekki einföld aðgerð. Sem leiðir okkur að miðbænum, það hefur verið mikið eftirlit í vikunni og það gott veður í dag og margir í bænum. Hvernig hefur eftirlit verið háttað í dag? Já, bara eins og hefur verið undanfarna daga þá lögreglan verið að fara á heimsækja veitingastaði og fara yfir málin með þeim og sjá hvort að það sé eitthvað sem hægt er að veita leiðbeininga með og til þess að undirbúa þessa helgi þá hafa margir fengið góðar leiðbeiningar og áminningar um það hvernig er best að haga sinni starfsemi og það hefur bara gengið vel. Og hafa verið einhver brot í dag? Ekki sem ég veit ég held að þetta síðustu dag voru þetta snúist fyrst og fremst það við viljum koma framfæri skýrum leiðbeiningum þannig að veitingamenn geti, þeir vilja allir gera vel og nú geta þeir flestir ekki skilt sér á bak við það veit ekki hvernig á að framkvæma þetta og það eru allra hagur. Hafa einhverju verið sektaðir undanfarna viku? Það er einhver máli í vinnslu en ég veit ekki til þess að þeim að vera lokið með sektum ennþá. Kærar þakkir fyrir þetta Víðir og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með. En forstjóri Icelandair segir að ákvörðun ríkisstjórnarinnar hafi neikvæða áhrif á eftirspurn og varaformaður samtaka ferðaþjónustunnar býst við afbókunum strax eftir helgi. En auðvitað munum þetta hafa neikvæða áhrif á eftirspurn og ferðavilja en þetta svona og þar lendir mjög neikvæð áhrif á íslenska ferðaþjónustu núna í haust ef þetta verður til lengri tíma. Hún setur í rauninni alla ferðaþjónustu á hold ef það er hægt að sletta svona vegna þess að meðal dvalar lengd gesta er þetta frá svona 5 dögum og kannski upp í 10. Sjáum við fram á allavega til skammstíma þurfum að draga úr sveitaframboði eða jafnvel fella niður flug? Já, væntanlega þurfum við að draga eitthvað úr bara en við höfum verið að stýra þessu með mjög kvikum hætti núna síðustu vikur og mánuði og munum bara gera það áfram þannig. Já, það verða afbókanir. Við sjáum það örugglega strax á mánudaginn. Þetta á eftir að síðast aðeins inn og það gefur augaleið. Sko, við erum búin að vera að sjá aukningu hérna í Reykjavík. Við byrjuðum í apríl með nánast ekkert í bók af erlendum ferðamönnum og við erum komin upp í 20% þar sem að langstærsta hlutin eru erlendu ferðamenn og þetta náttúrulega eftir að fara niður. Hefur þetta einhver áhrif á hlutafjárútboðið og málefnum því tengdu? Nei, þetta er engin áhrif á þau því að allt frá því í vor að þá höfum við verið að gera það fyrir því að þetta muni ganga svona í alllangan tíma, jafnvel fram á næsta ár, að komi jákvæðar og neikvæðar fréttir á víxl og við erum undir það búin og þetta fjárfestinga tækifærið og okkar plön miða við það að þetta verði svona og síðan hef ég stróli uppbygging á næsta vor. En þetta er óneitanlega mikil vonbrigði vegna þess að smitin hafa mestu leiti verið að koma í gegnum Íslendinga eða fólk sem hefur tengsl við fólk sem býr hérna, ferðamennirnir sjálfir, er ekkit í miklum tengslum við fólk og það hafa einhver smit komið upp en langfæst smit hafa komið í gegnum venjulega ferðamenn. Áfram dregur úr COVID-19 smitum hér á landi út mánuðin samkvæmt nýju spálíkani sem vísindamenn við Háskóla Íslands, embætti landlæknis og Landspítala birtu í dag. Með líkaninu reynt að spá fyrir aðra bylgju faraldursins hér á landi. Ekki búast við að fleiri en 2 smit greinist á dag frá með næstu viku og að uppsafnaður smitfjöldi hér á landi verði undir 150 í þessari bylgju. Thór Aspelund, prófessor í líftölfræði, segir að óvissan sé mikil og smitin gæti orðið alltaf 300. 1800 greindust hér með COVID-19 í fyrstu bylgjunni. Það ekki bara hér á Íslandi heldur víða í Evrópu hafa takmarkanir verið hertar og ferðafrelsi skert. Norsk stjórnvöld mæla með grímunotkun í almenningssamgöngum og tugþúsundir Breta flyktust heim úr fríi í Frakklandi til þess að sleppa við sóttkví. No, we were due to come back on Monday. Saw the news late last night. I panic bought a ticket, spent £200 on that. Þau sem vildu sleppa við 2 vikna sóttkví þurftu að hafa hraðar hendur.
Það var í gær sem bresk stjórnvöld tilkynntu að farþegar frá Frakklandi og fleiri ríkjum þyrfti að fara í sóttkví frá og með morgundeginum. Frönsk stjórnvöld hafa sjálf skilgreint París og Marseille sem hættusvæði. Les indicateurs sont mauvais, vous l'avez rappelé, les signaux sont très préoccupants et la situation se dégrade semaine après semaine. Stjórnvöld í Noregi hafa ráðið norðmönnum frá því að ferðast til útlanda, best sé að halda sig heima. Í dag var tilkynnt grímuskyldu á ákveðnum svæðum. Frá mandag morgun råder med reisende til å bruke munnbind i rushtiden på følgende steder. På reise i Oslo kommune, på reise til og fra Oslo kommune, og på reiser i bo- og arbeidsregion Indre Østfold. Og i því síðastnemnda var sett á útgöngubann til þess að reyna hefta útbreiðslu faraldursins. Det ikke lov til å oppholde seg her i denne uka her, i hvert fall på grunn av koronaen. Vi visste jo ikke at det var stengt ned her når vi kom her, men det fint tiltak at det gjøres på den måten. Jeg synes egentlig det hører ikke hjemme noen steder. Men jeg skjønner jo det at det, men når vi sitter her sånn utenfor, det litt som spenninger. Síðustu vikur hefur smitum fjölgað og ný í Danmörku. Í dag bóðaði Mette Frederiksen, forsætisráðherra, til fréttamannafundar á morgun, þar sem mögulegt að hún tilkynni hertar aðgerðir. Ekki hefur tekist að rekja uppruna minnstakosti 36 smita í stórri kórunuveru hópsýkingu sem kom hér upp miðjan júli. Smit eru í öllum landsfjörðungum, yfirmaður smitrakningar teymis almannavarna, telur líklegt að veiran hafi dreifst landið með fólki á ferðalagi í sumar. Smitrakningateymi almannavarna samanstendur af lögreglumönnum og hjúkrunarfræðingum sem hafa staðið í ströngu síðustu vikur við að rekja þau smit sem greinast hér á landi. Stór hópsýking kom upp í sumar og 120 af þeim 128 sem sýktir eru tengjast henni, þar sem allir eru með sömu stökkbreyttu tegund veirunar. Ekki hefur tekist að rekja uppruna smitsins, en ljóst að það hafi komið erlendis frá. Við erum að sjá fyrstu smitin koma miðan júlí og það það sem að þessi hópsýking runni upp á henni. Eins og er stóra hópsmitinu skipt upp í 36 minni hópa. Hóparnir runni bara, semst, eru allir með tengingar einbyrðis. Semst, þau smit tengjast öll. En ekki tengingar á milli hópa? Nei, og þá vantar kannski hvernig sá hópur eða einstaklingur í þeim hóp hefur smitast. Já. Mögulega skýrist það með tímanum, en allan að þá getum við ekki svona fullirt með alla þessa hópa hvaðan upprunin kemur. Smitrakningateymið heldur utanum smitin í sérstökum gagnagrunni, þar sem meðal annars sést hvernig þau dreifast landið. Kórónuveru smit eru nú í öllum landsfjórðungum, langflest þó á höfuðborgarsvæðinu. Það eitt og eitt smit svona í landið og og það kemur bara til að fólk búið að vera að ferðast og margir hafa verið að greinast hérna á höfuðborgarsvæðinu eftir ferðalegu landið. Þannig að það partur af því sem við erum að vinna með að fá upplýsingar á fólki hvar það hefur verið að fara. Þannig hafi smitrakningateymið undanfarnar vikur þurft að hafa sambandið fólk sem á ferðalagi og senda í sóttkví. Það oft snúnara en í vetur þegar flestir voru heima við. Jóhann segir að flestir sem smitast hafi undanfarnar vikur séu með smitrakningar appið og það hjálpi mikið til. Það það sem þetta byggist allt á, að fólk fari eftir þessu og haldi sóttkvína og þannig heftu útbreiðsluna. Þá að öðru. Hlaup gæti verið að hefjast í Grímsvötnum, en vísindamenn vilja bíða með að lýsa því formlega yfir. Fagstjóri Jarðvár á Veðurstofunni segir ekki svo mikla hættu af hlaupi. Eldgos gæti hins vegar valdið meiri hættu. Ekki bara því þegar flogið var yfir Grímsvötn í dag að þær væri eitthvað að gerast, en þeir fjöldi mæla þar til að nema það sem augað sér ekki. Það eru ákveðna vísbendingar það að það sé vatn farða að leka úr Grímsvötnunum. Hvort að hlaup sé að hefjast akkurat núna eða ekki getum við ekki alveg sagt til strax, þetta gerist hægt. Nýtt GPS-tæki á íshellunni sem hylur Grímsvötn hefur sýnt hækkun hellunar undanfarið því þá hefur vatn verið að safnast saman undir henni. Það sem við sjáum núna hins vegar er að þetta GPS-tæki það ekki lengur að rísa og það gæti verið vísbending það að vatn sé farið að brjóta sér leið úr vötnum. Ef að hlaup hafið, hvað það þá lengi niður á Skeiðarársand? Það erfitt að segja, en þetta eru einhverju dagar, svona líklega 3-5 dagar. Vísindaráð almannavarna kemur saman í fyrramálið eins og það gerði í morgun.
Vísindamenn ætla að fljúga í Grímsvötnum helgin og athuga rafsviðs og gasmæla og laga GPS-mæla og vefmyndavél. Einnig á að mæla gígjukvísl en þangað kemur hlaupið niður. Síðasta hlaup var í Grímsvötnum 2018. Það gaus síðast þar 2011 og var hlaup undanfari þess árið á undan. Árið 2004 varð eldgos í kjölfar hlaups. Mestu hamfarirnar urðu í gosinu 1996 þegar veglegar brýr á Skeiðarársandi skemmdust þegar hlaupið tók þar með sér. Hættan er kannski ekki svo mikil af hlaupinu sjálfu. Við búumst ekki við því að hlaupið sjálft verið mjög stórt og brúin þarna mun nú líklega alveg ráða mjög vel við hlaup. Það hættan, mesta hættan er raunni að við þrýstingslækkun, þegar vatnið farið úr vötnunum, þá verður þrýstingslækkun á kerfinu sem undir. Og þetta kerfi er eldstöðin Grímsfjall og þar geta komið eldgos. Það er víðar en undir Vatnajökli sem blikur eru á lofti því búast nú við enn stærri jarðskjálftum úti fyrir Norðurlandi á næstu árum og áratugum að mati jarðeðlisfræðings sem rannsakar fyrri skjálftavirkni á svæðinu. Hann vonast til að rannsóknirnar geti spáð fyrir hvernig jarðhræringar þróast á flekamótunum. Hér á brotabelti ofan Húsavíkur hefur alþjóðlegt teymi verið við vinnu í sumar og rannsakað þar sem má kalla fornleifafræði jarðskjálfta. Með því að grafast fyrir um áhrif frá risastórum skjálftum fyrr á öldum, bæði sagnfræðilegum heimildum og líka frá forsögulegum tíma, skoða jarðlögin, þá má átta sig betur á því hvað getur hugsanlega gerst á þessum skjálftabeltum hérna á Íslandi. Og við erum að skoða svona lög sem við þekkjum eins og þetta stóra hvítalag hérna sem er öskulag úr stórgosi í Heklu fyrir það bil 3000 árum og við sjáum það lag hefur gengið til í gömlum jarðskjálftum sem hafa þá átt sér stað eftir að þetta gjóskulag eða þetta öskulag féll hér á þessu svæði. Skjálftahrinan sem verið hefur fyrir minni Eyjafjarðar frá í júní stendur enn en virknin breytileg eftir vikum. Sigurjón tók þátt í leiðangri með veðurstofinu og landhelgisgæslunni í vikunni þar sem settir voru upp GPS-mælar úti fyrir Ólafsfirði. Það erfitt að gera mælingar á hafsbotni þannig að við erum að röðum mælum hérna við norðurströndina til að reyna að fylgjast eins vel og við getum með þessari virkni sem á sér stað út í sjó. Sigurjón bendir á að hrinan sem nú stendur yfir sé svo mesta í fjóra áratugi en fjöldi skjálfta segi ekki alla söguna. Á mínu mati er hugsanlega spennulosunin í þessari miklu hrinu ígildi aðeins 2-3 ára spennu uppsöfnunar. Þannig að þetta er rauninni óveruleg spennuútlosun og gæti því í framkallað enn stærri jarðskjálfta á bilinu 6-7 á næstu áratugum eða næstu árum. Sigurjón starfar við háskóla í Sádi-Arabíu og segir jarðfræðina svipaða hér og við Rauðahafið. En Ísland sé meðal fárra staða í heiminum þar sem hægt er að rannsaka þessi brotabelti ofansjávar. Og því er hægt að læra ýmislegt af skjálftakerfunum hérna og rekbeltunum á Íslandi og heimfæra það yfir á aðra staði í veröldinni, í úthöfunum og meðal annars í Rauðahafinu. Fjöldi fólks í Hvíta-Rússlandi hefur lýst illri meðferð og barsmíðum af hendi lögreglu og öryggisveita. Mannréttindasamtök segja að sannanir bendi til að pyntingum sé beitt ítrekkað og skipulega gegn friðsömum mótmælendum. Nærri 7000 hafa verið handtekin, 100 eru særð og 2 eru látnir í mótmælum sem beinast að stjórnvöldum eftir nýafstaðnar forsetakosningar í Hvíta-Rússlandi. Alexander Lukashenko var lýstur sigurvegari með 80% atkvæða en fáir leggja trúnað í þær tölur. Á meðal mótmælenda í gær voru 100 verkamanna sem kröfðust þess að atkvæðin yrðu talin að nýju. Þarna vísa mótmælendur til einnar að fáum óháðum skoðanakönnunum. Hún benti til að Lukashenko fengi aðeins 3% atkvæða. Mannréttindasamtökin Amnesty International segja sannanir hrannast upp skipulagða herferð stjórnvalda sem pynti friðsama mótmælendur. Fjöldi fólk sem var handtekið síðustu daga hefur nú stigið fram og lýst skelfilegri reynslu sinni. Pavel Daroska er einn þeirra sem var í varðhaldi. Hann lýsir stöðugum barsmiðum frá því hann var handtekinn þar til hann var fluttur á bráðamóttöku. Собственно, от этих ударов я и попал в больницу скорой медицинской помощи в Минске.
потому что мне диагностировали черепно-мозговую травму. Hann var fluttur á milli í þremur mismunandi sendiferðabílum sem voru allir troðfullir af fólki. Это все было слоев 5 примерно людей. Кто-то лежал сверху, кто-то лежал снизу. Все люди, которые лежали снизу, им не хватало воздуха. У кого-то был приступ эпилепсии. Светлана Тиганускайя, sem bauð sig fram gegn Lukashenko, var sjálf handtekin á mánudag og neitt til að lesa upp yfirlýsingu þar sem hún játaði ósigur í kosningunum. Hún flúði til Litáen og þaðan hefur hún hvatt mótmælendur til dáða. Я прошу всех мэров городов 15 и 16 августа выступить организаторами мирных массовых собраний в каждом городе. Strandgestum í Schönberg í norður Þýskalandi brá heldur í brún þegar villisvín kom aðvífandi á sundi. Dýrið hafði ákveðið að fá sér dýfu í Eystrasalti, en villisvín eru gjarnan flink að synda. Svínið synti nokkuð hratt að ströndinni og heyra mátti fólk æpa upp yfir sig af hræðslu. Einn sást slá til svínsins með skóflu og reyna þannig að bola því á brott, en svínið hljóp ströndina við litla hrifningu strandgesta. Enginn slasaðist þó við þessa svaðilför hvorki svín né menn. Og það var veðri. Það þykknar upp vestanvert landið í kvöld og nótt með rigningu í fyrramálið. Það verður síðan skýjað, dálítil væta af og til fram eftir degi og hitatölur milli 10 og 15 stig. Austan til verður aftur á móti þurrt og nokkuð bjart með alltaf 22 stiga hita. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem heldur utan íþróttafréttir kvöldsins. Fótboltinn byrjaði aftur að rúlla í kvöld. Engir áhorfendur eru leyfðir á leikjum og strangar reglur eru í gildi fyrir leikmenn og starfsmenn. Landsliðskonan Gunnhildur Yrsa Jónsdóttir full tilhlökkunar að spila sinn fyrsta leik í íslenska boltanum í 8 ár. Damian Lillard fór á kostum enn leikinn fyrir Portland í NBA-deildinni. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá skulum við fara yfir helstu fréttir kvöld. Allir sem koma til landsins þurfa að fara tvisvar í skimun og 4 til 5 daga sóttkví á milli frá miðri næstu viku. Engin lönd teljast örugg. Forsætisráðherra vonar að þetta verði til þess að hægt verði að slaka á sóttvarna aðgerðum innanlands. Yfirmaður smitrakningar teymis almannavarna telur að kórónuveiran hafi dreifst með fólki og ferðalagi innanlands í sumar. Ekki hefur tekist að rekja uppruna að minnstakosti 36 smita í stóri hópsýkingu. Grímsvötn láta nú á sér kræla. Breytingar mælast í GPS-tæki á íshellunni. Vísindamenn vilja þó ekki slá því föstu að hlaup sé hafið, mest verður hættan ef eldgos fylgir með. Mannréttindasamtök segja sannanir hrannast upp að stjórnvöld í Hvíta Rússlandi pynti friðsama mótmælendur með skipulögum hætti. Fjöldi fólks hefur lýst illri meðferð lögreglu og öryggisveita síðustu daga. Búast má við jarðskjálfta á bilinu 6-7 úti fyrir Norðurlandi á næstu árum eða áratugum að mati jarðeðlisfræðings sem í sumar hefur rannsakað fyrri jarðhræringar á svæðinu. Þessum fréttatími lokið, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Verið sæl, góða helgi. Þrátt fyrir að þorri okkar síðmenntuðu þjóðar búi á höfuðborgarsvæðinu, þá á landsbyðin víst líka rétt á sinni dagskrágerð. Og því legg ég Frímann Gunnarsson landundir fót í leit að vitsmunalífi og menningu utan borgarmarkana. Ég mun spyrja spurningana sem engin annar þorir að spyrja. Hvað veiðir eitt skip marga fiska? Og komast til botns í leyndardómum landsbyggðarinnar. Hvað þetta hugsa við þessi daglegu störf í sveit?